Bastia ganol y lein, a rif yn ei chael hi nawr. 20 medr o'r yslis bella, 10 medr y tu allan I ddwy ar hugain y Cymru. 2 funud a hanner o'r amser sy'n cael ei ganiatáu, a mae yna fiadau'n cael ei chwarae. Wedi cael ei chwarae, Jeff Squire I Gareth Edwards ar hyd yr yslis yma, a Jean-Michel a gyr yna, oedd y fawr iawn oedd e'n gallu gwneud. I groesodd y bel o'r yslis. Odi Alan Wellesby wedi chwythu. Odi! Mae'r gêm drosodd. Ac mae yna filodd yn rhedeg i'r maes. Ond Alan Wellesby ddigon call I chwythu I chwib yn ymyl y twnnel. Ac felly sy'n llawer y ffordd gan y blaenwyr o leia I fynd I mewn. Ac mae wedi dianc o'r maes ar ôl gêm hynod o ddiddorol, John. Hanes yn cael ei greu yma, unwaith eto prynhawn yma felly. Cymru ar y blaen, hopeth nawr. 15 o'r Ondriffrig, gymaru ar 40 gan Loegr. Y Gamp lawn, Cymru 8 nawr. 1908, 1909, 1911, 1950, 1952, 1971, 1976. 2 gwaith o fewn 2 blynedd felly. A welwn ni byth eto gyfnod tebyg I hwn. Wel, fydd hi'n anodd cael cyfnod tebyg oherwydd mae wedi bod yn gyfnod eiraidd I Gymru. A'r hyn sydd yn bwysig fi'n credu yw bydd Cymru nawr yn dod I mewn ag un ddau o fechgyn newydd ifanc hwyrach mwyn cael digon o brofiad yn y tîm a hefyd cael yr elfen o ffresni. Ar ôl dweud hynny, yr oes air yma, Carwyn, 1 pwynt, mae rhaid curo Zela Newydd yn oes? Wel, dyn ni'n mynd I curo Zela Newydd ers blynyddoedd lawer. A wy'n credu bydde y dorf yma a phob un yng Nghymru yn falch iawn I weld hynny yn digwydd yn yr hydre. Felly, o'r maes cenedlaethol nawr, bydd marweliaeth Carwyn James am I gyda'r newyddion fan hyn fod Cymru wedi ennill yma prynhawn. Mae 1 pwynt ar 15-7. Maen nhw wedi cyflawni y Grand Slam, y Gamp lawn, am yr 8fed tro.